Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဘုရားမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းစက်စက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဘုရားမြတ်ကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထွတ်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဃာတဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသွန်းနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြား၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မารငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārāme အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဥတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍sannidhinānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayo နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သောသုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် idampi လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūtehi devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukādaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သောသုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurakkhato mokkhatejassā paṇṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ, dasasatthipi valāke nisinne nimmitte ṭhite, nāgīnāthaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vibhajakaṃ, mahābyūhaṃ tumulānaṃ vitakānañca culakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhu sattānaṃ purāparañca bodhīnaṃ, vaṭṭuṃ bhikkhūnamācekhi samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammāpi samayo kataṃ, kaṇhāriṃ tissa dīpena nesaṃ pīḷatito pi vā, tasmā bhiyannavaḍḍhanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pupphavāsehi sattā jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayhi, āyuarthikakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva sallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā, nāgātuppannā saraṇamagantu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā, candamāgū purakkhitavā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhitavā. Nakkhattāni purakkhitvā, āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū, āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā, ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā, āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū, athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū, paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyacca, saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyāvisotanatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်အသွဲသွဲတို့မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကိုပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သောဝစီသစ္စာစကားကိုဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါးနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်းရိပ်သာပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကိုပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသုရာဗြဟ္မာတို့ကိုအမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအာလုံးကုန်သောသတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသုရာဗြဟ္မာတို့ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုးဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့်ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသောသတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေအောင်မျိုးအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဝေမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာဝါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ အကြွင်းမဲ့ဥသုံးလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာ စာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာဝိဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်သက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကြီးကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ဥသုံးအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာလောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāyitaṃ anumodantu santabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāyitaṃ စေတနာကိုယ်မြူးသဒ္ဓါ ထူးပြင်ဆည်းဖို့ပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းရောက်သော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းရောက်သော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Sīvalī-samānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī-ca-mahāvīro, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapatapūjayantu. Sīvalī-ca-nāmatherena, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena, jayo mantaṃ-sukhāvahaṃ. Sīvalī-ca-mahānāmaṃ, inda-deva sabrahmakā, manussa-puriso itthi, mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī-ca-mahālābhaṃ, nānādeti varaṃ varaṃ, idaṃ me pūjitaṃ deti, mahāsukhaṃ bhavissati. Vandaṃ dantaṃ sukhaṃ kitti, anāmayaṃ bhave bhave, dvārugghe devamittā, sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī-ca-mahālābhaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena, sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalī-ca-mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, Te te passantu mambhiyā janapatha pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero māmātīte ṭhapetvāna maṇḍitena jayo maṇḍaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito soraho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် မဟာနာမံ မဟာနာမော မြတ်စွာဘုရား ဧတဿ ထာ သည် ကြီးမားထင်ပေါ် အမည်ရှိတော်မူ၏။ သဗ္ဗလာဘံ ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးပုံသူတို့ ကြည်ဖြူစက္ကပ် လုံးစုံသော လာဘ်ဟူသမျှသည် ဘဝိဿတိ ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ ထေရသာ ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသော လုံးစုံသော လူတို့လီ မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ခြင်းသည် ဟောန္တု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလီစ ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် မဟာဝီရော ကိလေသာရန် ပဲလံခုတ်သက် ကြီးမြတ်သော လုံ့လရှိတော်မူပေ၏။ ထေရသာ ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်အကြင် လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် သန္တိ လောကတစ်ခွင်တွင် အမြင်အကြားအားဖြင့် အထင်အရှားရှိကြကုန်၏။ တေတေ ထိုထို လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် မံ အကျွန်ုပ်တို့ ပိယံ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်အပ်သူဟု၍ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ပရမံ တရားစည်းကမ်းမြတ်သောသူဟု၍ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပတိတာ ဇနပတိတိုင်းသား လူအများတို့သည် ပူဇယန္တု ပူဇော်ချီးမြှောက် လွန်ဝမ်းမြောက်၍ ထောက်ပံ့ကြပါစေကုန်သတည်း။ သီဝလီနာမထေရော ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် မမ ကျွန်ုပ်၏သီသီ ဦးခေါင်းရတနာ မျက်အင်္ဂါ၌ ဋ္ဌပေတဝါန ကင်းဝတ်စံပဲ တင့်တယ်စွာ တည်နေတော်မူ၍ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေ လေးကျွန်းထိပ်တွင် ဇမ္ဗူထိပ်ကျွန်းတစ်ခွင်၌ ပဝတ္တောဖြစ်သော ဇယောဇ အောင်ကြောင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားသည်၎င်း၊ မေတ္တေဇ အောင်ကြောင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားသည်၎င်း၊ သုခဝဟံ ချမ်းသာတိုးပွားကျိုးများအောင် ဆောင်ရွက်နိုင်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလီစ ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် မဟာနာမံ မဟာနာမော ဧတဒက္ကံ ဘိက္ခဝေ မမ သာဝကာနံ ဘိက္ခုနံ လာဘိနံ သတိတံ သီဝလီ။ ဧတဒက် ပွဲထူးဖြင့် ချီးကျူးမြှောက်စား၍ ကြီးမားသော အမည်လည်းရှိတော်မူ၏။ ထေရသ ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗမန ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒြာစ တခြားတို့သည်၎င်း၊ ဒေဝါစ ကြွင်းသောနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသောစ လူယောက်ျားသည်၎င်း၊ မနုဿဣတ္ထိယာစ လူမိန်းမသည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ မဟာလာဘော မြင့်မြတ်ကြီးမား လာဘ်ပေါများသည် ဘဝိဿတိ ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ သီဝလီစ ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် အာနုဘာဝေန မဟာလာဘောစ မြင့်မြတ်ကြီးမား လာဘ်ပေါများတော်မူ၏။ နာနာဝရံ ဝရံ ထူးထူးချွန်ချွန် မွန်မွန်မြတ်မြတ်သော ဆုအပေါင်းကို ဒေတိ ပေးသနာတော်မူနိုင်၏။ ဣဒမ္ပိ ပူဇိတံ ဤသို့ ကောရောပူဇော်အပ်သည်ကို မူလီ ဒေတိ ပေးသနာတော်မူနိုင်၏။ ထေရသ ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် မမ အကျွန်ုပ်အား မဟာသုခံ ကြီးကျယ်လွန်စွာ မြတ်ချမ်းသာသည် ဘ bhavissati ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်ပါလိမ့်သတည်း။ ထေရံသာ ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ဘဝေ ဘဝေ ဘဝတိုင်း ဘဝတိုင်း ဝဏ္ဏစရူပကံ အဆင်းလှပခြင်းသည်၎င်း ဒဒ္ဒစ ယဉ်ကျေးမယွင်း သိမ်မွေ့ခြင်းသည်၎င်း နရကိတ္တဿ လူတွင် အထူး ကျေးဇူးသတင် ကျော်စောခြင်းသည်၎င်း အနာမယဿ 96 ဖြာ ရောဂါမရှိ အနာကင်းခြင်းသည်၎င်း ဘဝ ဘဝတု ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ရုက္ခေ ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်၏ ကိုယ်တော်တည်းဟူသော မြတ်သစ်ပင်ကြီး ၌ ဒေဝမေတ္တာ မဂ်ဖိုလ် နိဗ္ဗာန် ဓမ္မဂုဏ်တည်းဟူသော သုံးသရီးနှင့် သီရိမင်္ဂလာ နတ်ကညာတို့သည် သဗ္ဗေ သဗ္ဗေသ ခပ်သိမ်း ဥဒုံ လုံးစုံကုန်သော သူတို့၏ ကောဓံ စိတ်ယုတ် စိတ်ဆိုး အမျတ် ဒေါသမျိုးကို ဝိနဿတု ကင်းစင် လွတ်မြောက်အောင် ဖျောက်ဖျက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်သည် မဟာလာဘံ မဟာလာဘ မြင့်မြတ် ကြီးမား လာဘ်ပေါများတော်မူ၏။ သဗ္ဗလာဘံ ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးဘုံသူတို့ ကြည်ဖြူဆက်ကပ် လာဘ်ဟူသမျှသည် ဘဝိဿတိ ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ ထေရဿ ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် မမ အကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်း ဥဒုံ အလုံးစုံသော သူတို့သည် သရဂ ခပ်သိမ်း ပိယံ မေတ္တာ သက်ဝင် ချစ်ခင်ခြင်းရှိသည် ဟောန္တု ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်စေကုန်သတည်း။ သီဝလိဿ မဟာထေရ သီဝလိဿ မဟာထေရဿ ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေ ယေ အကြင် အကြင် လူနတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့သည် သန္တိ လောကတစ်ခွင်တွင် အမြင် အကြားအားဖြင့် အထင်ရှား ရှိကြကုန်၏။ တေ တေ ထို ထို လူနတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့သည် သန္တိ လောကတစ်ခွင်တွင် အမြင် အကြားအားဖြင့် အထင်ရှား ရှိကြကုန်၏။ တေ တေ ထို ထို လူနတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့လီ မံ အကျွန်ုပ်ကို ပိယံ မေတ္တာ သက်ဝင် ချစ်ခင်အပ်သောသူဟူ ၍ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မ မ မ အကျွန်ုပ် ၏ ပိယံ ချစ်ခင်အပ်သော မိဘ ဆရာ ညတကာ စသည်ကိုလီ။ ပိယံ မေတ္တာ သက်ဝင် ချစ်ခင်အပ်သောသူဟူ ၍ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပဒိတ ဇနပုဒ် တိုင်းသား လူအများတို့သည် ပူဇယန္တု ပူဇော် ချီးမြှောက် လွန် ဝမ်းမြောက် ၍ ထောက်ပံ့ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိဿ မဟာထေရ သီဝလိဿ မဟာထေရဿ ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်သည် မမ အကျွန်ုပ် ၏ သီသေ ဦးခေါင်း ရတနာ မျက်အင်္ဂါ၌ ဌပ္ပိတဝါန ကင်းဝတ် စံပယ် တင့်တယ်စွာ နေတော်မူ ၍ မန္တံ ရှင်သီဝလိ ဂါထာတော်မြတ် မန္တံကို မန္တဂဿ ရွတ်ဖတ် သရဆည်သော အကျွန်ုပ်အား ဇယော အောင်ကြောင်း မင်္ဂလာ အဖြာဖြာသည် ဟောတု ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပါစေသတည်း။ အဟံ အကျွန်ုပ်သည် တံ ထို ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်ကို သဗ္ဗဒါ အခါခပ်သိမ်း ဝန္ဒာမိ သရ ဖူးဖျိုး လက်အုပ်မိုးလျက် ရှိခိုးပါ ၏ အရှင်ဘုရား။ Devamanussapūjito ဗြဟ္မာ နတ်လူ သုံးဘုံသူတို့သည် ကြည်ဖြူ ကောက်ရော ပူဇော်အပ်တော်မူသော သီဝလိဿ မဟာထေရော ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်သည် ပစ္စယာဒိနံ သရ ရွှင်လန်း လှူဒါန်း ဆက်ကပ် အရပ်ရပ်သော ပစ္စည်း စသည်တို့ကို အရဟော ခံယူ သုံးဆောင်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူ၏။ သော ထေရော ထိုရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်သည် မေ အကျွန်ုပ်အား မဟာလာဘံ စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာ ရွှေငွေ အထွေထွေ မွန်မြတ်သည့် လာဘ်လာဘ ရခြင်းကို ကရောတု မုတ်ချမသွေ ပြုလုပ်တော်မူပါစေသတည်း။ တေ ထိုရှင်သီဝလီဂါထာကို နာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင်မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား မဟာလာဘံ စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာရွှေငွေ အထွေထွေမွန်မြတ်သည့် လာဘ်လာဘရခြင်းကို karotu မုတ်ချမသွေ ပြုလုပ်တော်မူပါစေသတည်း။ Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalissa nāma therena mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalissa mahānāmaṃ indadevo sabrahmakā, manussapuriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idaṃ me pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vantaṃ dantaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhave bhave. Tavarukkhe devāmittā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandiṭṭhena jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Dīvalissa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မဌေးမြတ်သည် mahānāmaṃ မဟာနာမော မြတ်စွာဘုရား etadaṭṭhāsi ကြီးမားထင်ပေါ် အမည်ရှိတော်မူ၏။ Sabbalābhaṃ ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးပုံသူတို့ ကြည်ဖြူဆက်ကပ်လုံးစုံသော လာဘ်ဟူသမျှသည် bhavissati အေးချမ်းစင်စစ် ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မဌေးမြတ်သည် ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လုံးစုံသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Dīvalissa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မဌေးမြတ်သည် mahāvīro ကိလေသာရန် ပဲလံခုတ်သတ် ကြီးမြတ်သော လုံ့လရှိတော်မူပေ၏။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင် လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် santi လောကတစ်ခွင်တွင် အမြဲအကျအားဖြင့် အထင်ရှားရှိကြကုန်၏။ Te te ထိုထို လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် maṃ အကျွန်ုပ်တို့ piyaṃ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်အပ်သူဟု၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Paramaṃ တရားစည်းကပ်မြတ်သောသူဟု၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပတေတာ ဇနပတေတိုင်းသား လူအများတို့သည် pūjayantu ပူဇော်ချီးမြှောက် လွန်ဝမ်းမြောက်၍ ထောက်ပံ့ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dīvalī nāma thero ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မဌေးမြတ်သည် mama ကျွန်ုပ်၏ sīse ဦးခေါင်းရတနာ မျက်အင်္ဂါ၌ ṭhapetvāna ကင်းဝတ်စံပဲ တင့်တယ်စွာ တည်နေတော်မူ၍ jambudīpamaṇḍalena ဇမ္ဗူဒီပမန္တလေး လေးကျွန်းထိပ်တင် ဇမ္ဗူထိပ်ကျွန်းတစ်ခွင်၌ pavattaṃ ဖြစ်သော jayo စံ အောင်ကြောင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားသည်၎င်း၊ mettā စံ အောင်ကြောင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားသည်၎င်း၊ sukhāvahaṃ ချမ်းသာတိုးပွား အကျိုးများအောင် ဆောင်ရွက်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Dīvalissa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မဌေးမြတ်သည် mahānāmaṃ မဟာနာမော Etaṃ tadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ lābhīnaṃ sattitaṃ Sīvalī. ဧတဒ် ဘွဲ့ထူးဖြင့် ချီးကျူးမြှောက်စား၍ ကြီးမားသော အမည်လည်းရှိတော်မူ၏။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sahabrahmanaṃ ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော indā ca တခြားတို့သည် ၎င်း၊ devā ca ကြွင်းသော နတ်တို့သည် ၎င်း၊ manussā puriso ca လူယောက်ျားသည် ၎င်း၊ manussā ittiyā ca လူမိန်းမသည် ၎င်း၊ mahālābhaṃ မဟာလာဘ မြင့်မြတ်ကြီးမား လာဘ်ပေါများသည် bhavissati ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ Sīvalī ca ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် ānubhāvena mahālābho ca မြင့်မြတ်ကြီးမား လာဘ်ပေါများတော်မူ၏။ Nānāvaraṃ ဝရံ ထူးထူးချွန်ချွန် မွန်မွန်မြတ်မြတ်သော ဆုအပေါင်းကို deti ပေးသနားတော်မူနိုင်၏။ Idampi pūjitaṃ ဤသို့ ကော့ယော ပူဇော်အပ်သည်ကို မူလီ deti ပေးသနားတော်မူနိုင်၏။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် mama အကျွန်ုပ်အား mahāsukhaṃ ကြီးကျယ်လွန်စွာ မြတ်ချမ်းသာသည် bhavissati ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပါလိမ့်သတည်း။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် bhave bhave ဘဝတိုင်း ဘဝတိုင်း vaṇṇañca ရူပကာ အဆင်းလှပခြင်းသည် ၎င်း၊ daṭṭhañca ယဉ်ကျေး မယွင် သိမ်မွေ့ခြင်းသည် ၎င်း၊ narakittassa လူတွင်အထူး ကျေးဇူးသတင်း ကျော်စောခြင်းသည် ၎င်း၊ anāmayañca 96 ဖြာ ရောဂါမန်းကြီး အနာကင်းခြင်းသည် ၎င်း၊ bhavatu ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Rukkhe ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ကိုယ်တော်တည်းဟူသော မြတ်သစ်ပင်ကြီး၌ devametaṃ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် ဓမ္မကုဏ်တည်းဟူသော သုံးသရီးနှင့် သီရိမင်္ဂလာ နတ်ကညာတို့သည် sabbe sabbesaṃ ခပ်သိမ်း ဥဿုံ လုံးစုံကုန်သော သူတို့ ၏ koḍḍaṃ စိတ်ယုတ်စိတ်ဆိုး အမျတ် ဒေါသမျိုးကို vināsantu ကင်းစင်လွတ်မြောက်အောင် ဖျောက်ဖျက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sīvalī ca ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mahālābhaṃ မဟာလာဘ မြင့်မြတ်ကြီးမား လာဘ်ပေါများတော်မူ၏။ Sabbalābhaṃ ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးဘုန်းသူတို့ ကြည်ဖြူဆက်ကပ်လတ်ဟူသမျှသည် bhavissati ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် mama အကျွန်ုပ်အား sabbe ခပ်သိမ်း ဥဿုံ အလုံးစုံသော သူတို့သည် sarāgā ခပ်သိမ်း ပြီးရန် mittā သက်ဝင် ချစ်ခင်ခြင်းရှိသည် hontu ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်စေကုန်သတည်း။ Sīvalī ca mahātherā Sīvalī ca mahātherassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင် လူနတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့သည် santi လောက တစ်ခွင်တွင် အမြင် အကြမ်းအားဖြင့် အထင်ရှား ရှိကြကုန်၏။ Te te ထိုထို လူနတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့သည် santi လောက တစ်ခွင်တွင် အမြင် အကြမ်းအားဖြင့် အထင်ရှား ရှိကြကုန်၏။ Te te ထိုထို လူနတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့လီ maṃ အကျွန်ုပ်ကို piyaṃ mittā သက်ဝင် ချစ်ခင်အပ်သောသူဟူ ၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mama mama အကျွန်ုပ်၏ piyaṃ ချစ်ခင်အပ်သော မိဘ ဆရာ ညတကာ စသည်ကိုလီ piyaṃ mittā သက်ဝင် ချစ်ခင်အပ်သောသူဟူ ၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ janapatitā ဇနပုဒ် တိုင်းသား လူအများတို့သည် pūjayantu ပူဇော် ချီးမြှောက် လွန်ဝမ်းမြောက်၍ ထောက်ပံ့ကြစေကုန်သတည်း။ Sīvalissa mahāthera, Sīvalissa mahātherassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mama အကျွန်ုပ်၏ sīsena ဦးခေါင်းရတနာ မြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhapetvāna ကင်းဝတ်စံပယ် တင့်တယ်စွာ နေတော်မူ၍ mantaṃ ရှင်သီဝလီ ဂါထာတော်မြတ် မန္တန်ကို mantakassa ရွတ်ဖတ်သရဆယ်သော အကျွန်ုပ်အား jayo အောင်ကြောင်း မင်္ဂလာ အဖြာဖြာသည် hotu ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Ahaṃ အကျွန်ုပ်သည် taṃ ထိုရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်ကို sabbadā ခါခပ်သိမ်း vandāmi သရဖုံးဖြိုး လက်အုပ်မိုးလျက် ရှိခိုးပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Devamanussapūjito ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးဘုန်းသူတို့သည် ကြည်ဖြူကောင်းရော ပူဇော်အပ်တော်မူသော Sīvalissa mahāthero ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် paccayādīnaṃ သရ ရွှင်လန်း လှူဒါန်းဆက်ကပ် အရပ်ရပ်သော ပစ္စည်းစသည်တို့ကို araho ခံယူသုံးဆောင်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူ၏။ So thero ထိုရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် me အကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာ ရွှေငွေ အထွေထွေ မွန်မြတ်သည့် လာဘ်လာဘရခြင်းကို karotu မုတ်ချမသွေ ပြုလုပ်တော်မူပါစေသတည်း။ Te ထိုရှင်သီဝလီဂါထာကို နာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင်မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား mahālābhaṃ စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာ ရွှေငွေ အထွေထွေ မွန်မြတ်သည့် လာဘ်လာဘရခြင်းကို karotu မုတ်ချမသွေ ပြုလုပ်တော်မူပါစေသတည်း။ Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapattha pūjayantu. Sīvalissa nāma therena mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indā devā sabrahmakā, manussapuriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idaṃ me pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandaṃ dantaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhave bhave. Tava rukkhe devāmittā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapattha pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandiṭṭhena jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalissa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mahānāmaṃ မဟာနာမော့ မြတ်စွာဘုရား etaṃ ထာ သည် ကြီးမားထင်ပေါ် အမည်ရှိတော်မူ၏။ Sabbalābhaṃ ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးဘုန်းသူတို့ ကြည်ဖြူဆက်ကပ် လုံးစုံသော လာဘ်ဟူသမျှသည် bhavissati ဧကံ စင်စစ် ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်စွာ အာနုဘော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လုံးစုံသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mahāvīro ကိလေသာရန် ပဲလံခုတ်သတ် ကြီးမြတ်သော လုံ့လရှိတော်မူပေ၏။ Therassa ရှင်သီဝလီဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်စွာ အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင် လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် santi လောကတစ်ခွင်တွင် အမြဲအကျအားဖြင့် အထင်ရှားရှိကြကုန်၏။ တေ တေ ထိုထို လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် maṃ အကျွန်ုပ်တို့ piyaṃ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်အပ်သူဟု၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Paramaṃ တရားစည်းကမ်းမြတ်သောသူဟု၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပတေတာ ဇနပတေတိုင်းသားလူအများတို့သည် pūjayantu ပူဇော်ချီးမြှောက်လွန်ဝမ်းမြောက်၍ ထောက်ပံ့ကြပါစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ နာမ ထေရော ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhapetvāna ကင်းဝတ်စံပဲတင့်တယ်စွာ တည်နေတော်မူ၍ sambodhimaṇḍalena စံဗ္ဗောဓိမန္တလေး လေးကျွန်းထိပ်တွင် စံဗ္ဗောဓိကျွန်းတစ်ခွင်၌ pavattā ဖြစ်သော jayo ca အောင်ကြောင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားသည်၎င်း၊ mettañca အောင်ကြောင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားသည်၎င်း၊ sukhāvahaṃ ချမ်းသာတိုးပွားကျိုးများအောင် ဆောင်ရွက်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိ ca ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mahānāmaṃ မဟာနာမော etadkaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ lābhīnaṃ satthidaṃ Sīvalī. ဧတဒ ပွဲထူးဖြစ် ချီးကျူးမြှောက်စား၍ ကြီးမားသောအမည်လည်းရှိတော်မူ၏။ Therassa ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmaṇā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indā ca တခြားတို့သည်၎င်း၊ devā ca ကြွင်းသောနတ်တို့သည်၎င်း၊ manussā purisā ca လူယောက်ျားသည်၎င်း၊ manussaitthiya ca လူမိန်းမသည်၎င်း၊ mahālābhaṃ မဟာလဘ မြင့်မြတ်ကြီးမား လဘများသည် bhavissati ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ သီဝလိ ca ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် ānubhāvena mahālābho ca မြင့်မြတ်ကြီးမား လဘများတော်မူ၏။ Nānāvaraṃ ဝရံ ထူးထူးချွန်ချွန် မွန်မွန်မြတ်မြတ်သော ဆုအပေါင်းကို deti ပေးသနားတော်မူနိုင်၏။ Idampi pūjitaṃ ဤသို့ ကော့ယောပူဇော်အပ်သည်ကို မူလီ deti ပေးသနားတော်မူနိုင်၏။ Therassa ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် mama အကျွန်ုပ်အား mahāsukhaṃ ကြီးကျယ်လွန်စွာ မြတ်ချမ်းသာသည် bhavissati ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်ပါလိမ့်သတည်း။ Therassa ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် bhave bhave ဘဝတိုင်းဘဝတိုင်း vaṇṇañca rūpakaṃ အဆင်းလှပခြင်းသည်၎င်း၊ dhatatiñca ယဉ်ကျေးမယွင်သိမ်မွေ့ခြင်းသည်၎င်း၊ narakittissa လူတွင်အထူး ကျေးဇူးသတင့်ကျော်စောခြင်းသည်၎င်း၊ anāmayañca 96 ဖြာ ရောဂါမရှိ အနာကင်းခြင်းသည်၎င်း၊ bhavatu ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Rukkhe ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ကိုယ်တော်တည်းဟူသော မြတ်သစ်ပင်ကြီး၌ devametaṃ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် ဓမ္မကုန်းတည်းဟူသော သုံးသရီးနှင့် သီရိမင်္ဂလာ နတ်ကညာတို့သည် sabbe sabbesaṃ ခပ်သိမ်းဥစ္စာလုံးစုံကုန်သောသူတို့၏ kodhaṃ စိတ်ယုတ်စိတ်ဆိုး အမျက်ဒေါသမျိုးကို vināsantu ကင်းစင်လွတ်မြောက်အောင် ဖျောက်ဖျက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ca ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mahālābhaṃ မဟာလဘ မြင့်မြတ်ကြီးမား လဘများတော်မူ၏။ Sabbalābhaṃ ဗြဟ္မာနတ်လူသုံးဘုံသူတို့ ကြည်ဖြူဆက်ကပ်လပ်ဟူသမျှသည် bhavissati ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။ Therassa ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် mama အကျွန်ုပ်အား သ Sabbe ခပ်သိမ်း uddhaṃ အလုံးစုံသောသူတို့သည် သရဂ ခပ်သိမ်း ပိယံ မေတ္တာသက်ဝင်ချစ်ခင်ခြင်းရှိသည် hontu ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်စေကုန်သတည်း။ Dīvalī ca mahāthera သီဝလိဇ မဟာထေရသာ ရှင်သီဝလိဟုအမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင် အကြင် လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် santi လောကတစ်ခွင်တွင် အမြင်အကြားအားဖြင့် အထင်ရှားရှိကြကုန်၏။ Te te ထိုထိုလူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် santi လောကတစ်ခွင်တွင် အမြင်အကြားအားဖြင့် အထင်ရှားရှိကြကုန်၏။ Te te ထိုထိုလူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့သည် maṃ အကျွန်ုပ်ကို ပိယံ မေတ္တာသက်ဝင်ချစ်ခင်အပ်သောသူဟူ၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mama mama အကျွန်ုပ်၏ ပိယံ ချစ်ခင်အပ်သော မိဘဆရာ ညတကာစသည်ကိုလီ။ ပိယံ မေတ္တာသက်ဝင်ချစ်ခင်အပ်သောသူဟူ၍ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ janapatita ဇနပုဒ်တိုင်းသားလူအများတို့သည် pūjayantu ပူဇော်ချီးမြှောက် လွန်ဝမ်းမြောက်၍ ထောက်ပံ့ကြစေကုန်သတည်း။ Dīvalī ca mahāthera သီဝလိဇ မဟာထေရသာ ရှင်သီဝလိဟုအမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် mama အကျွန်ုပ်၏ sīse ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhapetvāna ကိန်းဝတ်စံပယ်တင့်တယ်စွာနေတော်မူ၍ mantaṃ ရှင်သီဝလိဂါထာတော်မြတ်မန္တန်ကို mantakata ရွတ်ဖတ်သရဆယ်သောအကျွန်ုပ်အား jayo အောင်ကြောင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားသည် hotu ဧကံ စင်စစ်ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Ahaṃ အကျွန်ုပ်သည် taṃ ထိုရှင်သီဝလိဟုအမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်ကို sabbadā ခပ်ခပ်သိမ်း vandāmi သရဖုံးဖြိုးလက်အုပ်မိုးလျက် ရှိခိုးပါ၏အရှင်ဘုရား။ Devamanussapūjito ဗြဟ္မာနတ်လူသုံးဘုန်းသူတို့သည် ကြည်ဖြူကောင်းရောပူဇော်အပ်တော်မူသော Dīvalī ca mahāthero ရှင်သီဝလိဟုအမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် paccayādīnaṃ သရရွှင်လန်းလှူဒါန်းဆက်ကပ်အရပ်ရပ်သောပစ္စည်းစသည်တို့ကို araho ခံယူသုံးဆောင်ခြင်းငှာထိုက်တော်မူ၏။ So thero ထိုရှင်သီဝလိဟုအမည်ကျော်လတ် မထေရမြတ်သည် me အကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာရွှေငွေအထွေထွေမွန်မြတ်သည့်လာဘ်လာဘရခြင်းကို karotu မုချမသွေပြုလုပ်တော်မူပါစေသတည်း။ Te ထိုရှင်သီဝလိဂါထာကိုနာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင်မျိုးကောင်းသားမျိုးကောင်းသမီးတို့ Hetupaccayo'ti hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo'ti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo'ti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vimānādhipati vimānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaṅkiñci vanubhajjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa samudde nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye vā duve vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asampattaṃ averamasampattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Iminā parittadhammānubhāvena sotthi te hotu sabbadā. Iminā parittadhammānubhāvena ca ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ် ဘုရားရှင် ဟောပေါ်ညွှန်ပြခဲ့သော ဤမေတ္တာသုတ္တံတရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇေ နာယူမှတ်သားရသော ကုသိုလ်စေတနာသရစွမ်းအားတို့ကြောင့် သေသူမကံ သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် သင်သူမကံ သင်တရားဓမ္မပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သည် သောတုသုဝတ္ထိ ကောင်းစွာမသွေ ချမ်းသာခြင်း လက်ငင်းခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အဘိဓသုတ္တံကို နှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ကြမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iccimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomhi jaraṃ anatītoti abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānaṃ. Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītoti abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānaṃ. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītoti abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānaṃ. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānaṃ. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabindu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissati yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānaṃ. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Abhiṇhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Abhiṇhasuttaṃ ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ် ဘုရားသခင်၌ လူတိုင်းလူတိုင်း သတ္တဝါတိုင်း သတ္တဝါတိုင်း အမြဲမပြတ် ဆင်ခြင်ရအပ်သော ဆင်ခြင်အပ်သော အဘိဓသုတ္တံ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် နိဋ္ဌိတံ ဤတွင် ပြီးဆုံးတော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။